Lagyan natin cellphone natin para picture tayo. Picture one photo. Photo. Photo? With a blue dam. Background. Okay, yeah. Sure. Wait. Photo. Wait. Photo. Yeah. There have good places for picture. Okay. Yalla. Yala. May rami daw ano. Okay. Ayaw to, mo noon takpan lang pala. Yeah. Hello. Thank you so much, bro. Karaling mo na. How? Kani, how to ride? Go slowly. Can work. Can you walk slowly or stop? How? Okay. Always like that. Can go. Always loose. Yes. What must take? How? Can you stop on there? Okay. Here, stop. Boss, paano? Pagkaliwa dito, tapos diba? Paano? Stop. Wait. Where are we going? Left side. Go. Left side. Eh. Boss, tingin. Naka-video to. Tingin ka dito. Hop. I'm just kidding. Eh! Boss, tingin. Uy, baka agatin ako niyan. Putang ina. Boy, nasa likod mo na boy, makakagat ka nito. Weh! Boss, video mo naman ako dyan. Malaglag pa ako dito, boss. Julina, may ibang jowa. Putang ina. Yala, baby! Yala! Itong kabayo ko. Oo, putang ina, bumibilis. Oh, tingin lang kayo. Tanga na, paano naman ako? Wala akong video. Teka, tumatakbo. Ano i-stop? Puta, galit ka. Okay. Stop muna siya. Yan mo, hilahin mo. Tali.
Boy, video mo boy. Boy, naka-video kayo. Uy, video nyo naman ako. Lugi sa inyo ah. Yan, boss. Kanamo. Uy, putang ina, preno. Uy! Pabulutin mo kayo. Yan! Mag-ingat ha. Ay, yung legs ko. Hoy! Boss, ako. Teka, ipipreno ko rin eh. Video. Yung ano mo? Video. Boss, huwag mo masyadong idikit. Teka. Chu! Yala. Bilisan mo, baka unahan na kita. Cruising. Oh, ba't bigla tumatakbo ito naman bilis? Ano ang pinapabilis? Paano bang pabilisin? Yung video nyo naman yun. Boss, naka-video ka sa akin. Relax ka lang. Oh, pumorma ka na. Oh, wag. Teka lang, hindi ko mapasa. Ano to? Hilahin mo kasi buo. Basta pay mo. Yan. Galit ka eh. Oh. Gago pa, agatin ako. Chu! Chu. Chu! Where? Where? Here. Chu! Alam ko naman yon. Easy tiger, easy. Easy tiger. Nice, sige. Oo. Yala, man. Oh, boss, tingin. O, tingnan, side. Yala! Walang mag-work man. Boy! Yala, baby! Ba't ako alam pamalo? Chu! Side. Sige. Chu! Yala! Oh, no. Right. Abibi, right. Yala, make it pass. Here. Yala, make it pass. Bro, yo. Here. Okay. Yala. Stop. No, straight. There. Left. Sige, sal jalo. Yala! Chu! Chu! Uy, solid! Pagod na. Chu! Gusto niya pala. Bep! Uy, ba't sa kayo punta? Chu! Hello! Assalamualaikum. Chu! O, tingin kayo sa akin.
Oh, pare. Ah, no way, bro. Why you take it? Stop. You stop. Mine is getting fast. Si Ben papaluin. Paano? How to stop? Yes, I can. Tingin. Ay, huminto. Hey, tell my horse to stop. He doesn't stop. Even I do this. Mine is getting wild. What is this? Oh my god, this is crazy. Hey! Boss, kailangan mo sa akin. Yeah! Be careful. Ang galing naman ng bata. Oh my god! I-point 5 mo sarili mo, babe. Buti nga may driver siya, ako wala. Shoo! Yala, pass! Kick. Little bit. Where? We go home now? Go back? No, straight. Straight. This guy. Okay, straight. Follow. Choo! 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 Yala! Habibi! Come to Dubai! Give me my money! Hey! Gago! Gago mo! Tangina. Muntik na ako mataba, no?